В музее «Улуғ Хуртуях тас» стало ещё интереснее. Там появилась фотозона, в которой каждый сможет почувствовать себя хакасским ханом. Фотозона — это целая юрта, стилизованная под древний шатёр. Внутри установлен трон и другие атрибуты правителя. Однако желающим примерить образ кагана стоит подождать. Сейчас шьются костюмы, украшенные мехами и вышивкой, в которых и можно будет сфотографироваться на деревянном троне. Строительство фотозоны стало возможно благодаря субсидии в 1 миллион рублей, которую учреждение получило на укрепление материально-технической базы. Улуғ Хуртуях тас — один из самых посещаемых музеев Хакасии. Здесь находится каменная праматерь, издревле почитаемая коренными жителями. А первое её описание в научных источниках датируется XVIII веком. Несмотря на высокую популярность, а поклониться богине приезжают не только со всей Хакасии, но и из других регионов, сотрудники не сидят сложа руки, а постоянно ищут новые возможности привлечения посетителей и популяризации национальной культуры.